Kada iti kakailyan mi, iti ili a pinili, kahit kuman nga ipalagip kada kayo nga into April 20 to 30, kat intay celebraran iti may kasagasot nga pinagkasangay ti ili tayo a pinili. Nakatado dagiti naduma-duma nga aktibidad ken pagprograma nga isagsagara mi para kada kayo. Tapno kasta ket agbalin nga naragsak, agbalin nga nakalalagip ken ada iti rason agtitipon aming nga pamilya kagabagyan kadagagayam into 2020 celebration tayo. So karagiti kakailyan mi nga ada iti balasyo taaw, ada iti naduma-duma nga probinsya, iti naduma-duma nga ili. Maawis kay amin nga umay agpartisipar, umay agbuya, ken umay mga brasa kadagiti nabati tayo dito ili a pinili tapno kasta ket tintay amin agmaymaysa nga mang celebrar iti naganas nga kasangay ti ili tayo iti may kasagasot nga intay pinagselebrar.
the chairman of the centennial celebration for the 2020 fiesta. Sapay kumata agtitinulong tayo nga mangpapintas ken adupay kumadagiti konsepto ken suggestion nga umayo ipaay kada kami tapno kasta ket sangsang kami sa tayo nga mangkita ken mangplano iti napimpintas pay nga pinang celebrar tayo iti centennial celebration.